Herkese merhaba arkadaşlar. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Barış ve Zeynep'in evlenmesini istiyorsanız ve ayrıca bu dizinin finali olmasını istemiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Zeynep Barış'ın evlenme teklifini kabul edecek mi? Mehdi Zeynep'e yeniden aşık olacak mı? Zeynep kimi seçecek? Nuh'u bekleyen büyük tehlike ne? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin yeni bölümünde Barış en son Zeynep'e evlenme teklifi etmişti. Zeynep önümüzdeki bölümde onun bu teklifini kabul etmeyecek. Çünkü Özlem önceki bölümde Zeynep ile bir konuşma yapmıştı. Özlem Zeynep'i iyi günde ve kötü günde Barış'ın yanında olabilir misin demişti ve Zeynep'ten bir cevap beklemişti. Ama Zeynep ona bir cevap verememişti. Çünkü Zeynep Barış'a bir şey olursa kendisinin sorumlu olacağını düşünecek. Bundan dolayı Zeynep Barış'ın evlenme teklifini şimdilik kabul etmeyecek. Barış ise Zeynep'in evlenme teklifini kabul etmemesine çok üzülecek. Bunun üzerine Barış neden Zeynep'in kendisine böyle davrandığını araştırmaya başlayacak. Büyük ihtimalle Barış Özlem'in Zeynep ile konuştuğunu anlayacak. Bunun sonucunda da Barış Özlem'e çok kızacak. Ardından Barış Zeynep'e bu teklifi düşünmesi için biraz zaman verecek. Zeynep de bunu kabul edecek. Bu süre içerisinde Zeynep Barış ile evlenip evlenmemeyi düşünecek ve ona ne cevap vereceğini bir türlü kabul edemeyecek. Ama onun en zor zamanında Emine destek olacak. Nermin Hanım da tüm desteklerini Zeynep'ten esirgemeyecek. Böylece sonunda Zeynep bir karar verecek. Zeynep'in bu kararı Barış ile evlenmek olacak. Barış ise Zeynep'in bu kararını duyunca çok mutlu olacak. Ardından Barış hemen düğün hazırlıklarına başlayacak. Mehdi ise Zeynep'e yeniden aşık olacak. Mehdi her an Zeynep'i düşünecek ve onu bir an olsun bile unutamayacak. Bu yüzden Mehdi de yeniden bir Zeynep takıntısı oluşacak. Mehdi önümüzdeki bölümlerde Zeynep'i rahatsız etmeye başlayacak. Hatta Mehdi Benel'i eve kapattığı gibi Zeynep'i de eve kapatmaya çalışacak. Eğer Zeynep Mehdi'ye bir şans verirse bu onun sonu olacak. Çünkü Mehdi bir daha asla Zeynep'i bırakmayacak. Zeynep de sonsuza kadar Mehdi'den ayrılamayacak. Bu yüzden Barış ve Zeynep'in çok dikkatli olması gerekecek. Nuh'un da bu yolda çok dikkatli olması gerekmekte. Çünkü Cemile Nuh'u bir temizlikçi olarak görüyor. Hatta Cemile Nuh'un Mehdi için ölümü göze almasını istiyor. Cemile Nuh'a karşı yaptığı hataları anlamazsa evlilikleri bitecek. Nuh ya sonunda ölecek ya da Nuh sonunda Cemile'den boşanıp onu terk edecek. Yani bizleri bundan sonra daha heyecanlı bölümler bekliyor olacak. Büyük ihtimalle Barış Zeynep'e sevgili kalmayı teklif edecek. Bu süre içerisinde birbirlerini daha iyi tanıyacaklarını belirtecek. Zeynep ise bu teklifi kabul edecek. Artık Barış ve Zeynep'in sevgililik hayatı başlayacak. Mehdi ise Zeynep'in kendisine dönmesini isteyecek. Mehdi bu süre içerisinde büyük bir ikilemde kalacak. Çünkü Mehdi hem Benel'i yanında tutmak isteyecek hem de Zeynep'e sahip olmaya amaçlayacak. Mehdi Zeynep'i yaşattığı her anı Benel'e de yaşatacak. Mehdi'nin Benel'i odaya kilitlemesi onun akıllanmadığını kanıtlamakta. Zeynep yeniden Mehdi'ye dönerse bu onun sonu olacak. Zeynep Mehdi'ye dönerek kendi sonunu kendi getirecek. Mehdi ise Zeynep'e tutsak bir hayat yaşatacak. Zeynep bir de asla dışarıya çıkamayacak. Çünkü Mehdi Zeynep'in özgürlüğünü elinden alacak. Böylece Mehdi Zeynep'e sahip olacağını düşünecek. Mehdi çok zengin olduğu için onda büyük değişimler olacak. Yakında Mehdi gittikçe daha da güçlenecek. Mehdi güçlendikçe herkesten intikam alacak. Hatta önceki bölümde Mehdi Nuh ile bir konuşma yapmıştı. Mehdi o konuşmasında kimse bana ve aleme zarar veremez demişti. Yani Mehdi ihtişamın ve gücün büyüsüne kapıldı. Önümüzdeki bölümlerde Ekrem davası tamamen çözülecek. Ekrem yaptıklarının bedelini ödeyecek. Zeynep ve Nermin Mehdi sayesinde Ekrem'den kurtulacak. Ama Zeynep'i daha büyük bir tehlike bekliyor olacak. Çünkü Mehdi Zeynep'e karşı yeniden umutlanacak. Mehdi asla Zeynep'in peşini bırakmayacak ve Zeynep'i takip ettirecek. Mehdi'nin düşmanları ise gittikçe çoğalacak. Cengiz'in tüm düşmanları Mehdi'yi kendilerine düşman belleyecek. Yani Cengiz'in tüm düşmanları Mehdi'nin de düşmanı olacak. Eğer Mehdi dikkatli olmazsa vurulup ölecek. Önümüzdeki bölümde Mehdi'nin düşmanları ona zarar vermeye çalışacak. Bunların başında gelen isim ise Veysi olacak. Çünkü Veysi defalarca Mehdi'yi öldürmeye çalıştı. Mehdi ise Veysi'ye karşı hiçbir önlem almadı. Mehdi'nin düşmanları ona zarar vermeye çalışacak ama bunda başarısız kalacaklar. Bunun üzerine Mehdi'nin düşmanları hamlesini değiştirecek. Mehdi'ye zarar veremeyince onun ailesine zarar verecekler. En büyük tehlikede olan kişiler Nuh ve Zeynep'tir. Çünkü Veysi Zeynep'i göz hapsine almıştı. Zeynep Mehdi'yi hapisten kurtardığı için Veysi ona düşman olarak gördü. Nuh da Mehdi'nin yanında dolaştığı için hayatı tehlikeye girecek. Mehdi başrol olduğu için Nuh ölerek diziye veda edecek. Barış önümüzdeki bölümlerde bir karar alacak. Barış Zeynep'e evlenme teklif edecek.
Zeynep ilk zamanlar Barış'ın bu evlilik teklifini kabul etmeyecek ama sonradan Nermin Zeynep'e destek olacak. Zeynep Nermin ile konuştuktan sonra bir karar alacak. Zeynep'in bu kararı Barış ile evlenmek olacak. Barış Zeynep'in kendi teklifini kabul etmesiyle çok sevinecek. Ki sizce Zeynep Barış ile evlenerek doğru bir karar mı verecek? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek bana ve dizimize destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.